Hnub no nws tus phab ej dab tsi ne, txiv neej yawg me na nyob Npauj Kaub tuaj, hnub no ces yog tuaj nrog yawg tij laug, nag hnub hmo tuaj tau ob hnub no, tuaj nrog yawg tij laug tuaj tom peb zos no ces yog tuaj txog no ces tab tom khawb qhov tsev ces yawm txiv ho los nrog wb khawb qhov tsev na. No av tawv tas zog thiab no. Peb hais tias mas av xoob xoob, ho yog tim zos pas peb nyob mas av ceev li no na. Av daj nplaum ntawm no. Tsis sau sau. Yog tias leej twg tseem yuav xav tau tus phab ej ua nam yav tas los yog lub npe ua tias txiv neej yawg me, yog tias xav tau ua nam thiab no ces tuaj na, tiv toj na, tiv toj rau kuv na, kuv mam li hais, mam li sib tiv toj na. Tseem yuav ua ib tus txiv no tseem yuav ua ib co nkauj thiab ib co nam tom ntej no thiab no na, tiam sis ho tsis tau ua. Yog tias leej twg xav toob kas ua nam thiab no ces tiv toj rau kuv na. Ua liaj mas, liaj zoo tshaj plaws yav no, ua liaj mas liaj tos lub no xwb los yeej tau noj li os. Av no kuj teev lub zoo kawg thiab. Nej puas nco qab txog tus phab ej no ua twb ua ntau lawm, movie dhau los thiab na. Nrog Maiv Pus los ua dhau los thiab. Pab Meskas tas ces cia nyob rau teb chaws Nplog no. Yog tias leej twg tseem nco qab thiab ces tuaj na, tuaj peb mus ua nam ua ke na, tuaj coj tus no pais, tus phab ej txiv neej yawg me no pais ua nam dua na. Yog leej twg nyiam thiab na ces pab kos tiv tam thiab kos like na, kos share thiab na. Nyob puag tom Npauj Kaub na, nyob Npauj Kaub na, tiam sis ho tuaj txog Xeev Khuam no ces tab tom ho ncaj peb ho ua tsev ces ho los pab peb khawb qhov ncej na. Tag kis xwb ces nkawd twb yuav rov qab pais lawm thiab na. Peb cov av mus qhov no tawm tas zog na, tsis yooj yim thiab na. Nplaum tas zog thiab. Yog tias muaj cov phooj ywg lawv xav tau koj mus ua nam thiab koj puas mus na? Kuv yeej yuav mus thiab, tab sis mas cia tso, cia seb zoo cas tso. Yog tias muaj cov phooj ywg lawv xav tau koj mus nam thiab tseem pais thiab yom? Yog hais tias muaj cov phooj ywg uas sib pab ua movie kuj tseem yuav ua thiab. Tau qhov tias yus tseem yuav ham lawv pab yus ua movie thiab ne. Yog. Yus tsis ham lawv ne. Ua no yus yeej tsum ham yus tus thiab, yog lawv ham yus los yus yeej tau pab thiab. Ces yog tias leej twg tseem xav tau mus ua nam thiab no ces tiv toj rau kuv na, toj rau kuv es kuv mam ho hais rau na. Peb los ntsib li no xwb na. Peb tus phab ej txiv neej yawg me ces hnub no tuaj txog Xeev Khuam no ces los nrog peb khawb qhov ncej na. Ces thiaj li tau los thaij me ntsis no rau nej saib na. Tej zaum cov phooj ywg sawv daws los yog ib tsoom fan sawv daws, yog tias leej twg twb tau pom nws cov movie dhau los lawm thiab ces tej zaum yuav paub txog ntawm nws zoo na. Peb los sib ntsib li no xwb na. Phoj Lis los yog Phoj Lis no? Phoj Lis. Phoj Lis los.